Kaunti ya Nyamira wase omurobiri bwa morokererio yoboremi naboigo obonchoreria abakagosoa ogosoba kogosoa ritkuria kabere omurobiri ogenderete gokorekana ase skuru yoboroso ya Nyamira nigo abantu abange bagenderete gwesokia erio konyora amaigerio naboigo gwesemia chinchira chinya Eric Makanga oyore egatia baraya obete bako arigania omurobiri yo nigo bakwaneire amange kubwatkana n'omurobiri yo alena sababere bakugokera omubaro bw'abantu ababere wesokia erio gosemiwa amange negati yabarimi ababere bagwikirana gati yabo bari bakora oburemi bwobotugi bw'echingoko naboigo chinyoni naboigo oburemi bw'echinyeni nigo babere bakorwa kuburia ochiasa abantu kugendera wesokia namuno kwemanya na wesemia mange anene chinchira chinya achioburemi erio kubakonya aso kwegendereria Market kurase county ya Nyamira Job Mangi norboti urwaso bwikirano amorokererio oboremi n'obonchoreria nigagenderera ase getigi esukuru yoboroso ya Nyamira ase byombe ao bikirana ase okorwa amaigerio abonchoreria gwikirana boigo n'abamenyi be kaunti Nyamira gwesokia erinde gwesomia na kwegokia Eric Makanga oyore gati abali bali korobeya omoyoga oyo natorera okomenteka kumubaro bw'abantu baikirana aserich rero asakwanira egati ebinto bakoba bakorokia abamenyi be kaunti ya Nyamira asomoroberi oyo eso yegoreta matukabera etire tare saba na rero igo twarorera abantu bachakire gocha mechiese mengenera amasomo yoboremi naro na abanyabiashara mbara bakoroka ibintu biri bakoni tubakira bange buna rero ndo abantu nabange nende mbanda tagocha enseme kyombe kya mukulima sawa obakora obutugi bw'echingoko chinyeni na boigo Black Soldier Flies bakorona Albert Mukaya oyoromo manager bw'ekyombe kyo mbase amenyi be county Nyamira gwesokia elinde kwemanya chinchira cyo kwegendereria ase amagima na boigo ase abasaye bamanye chinchira cyo kuligia amabaga yemeremo igo egento ndanyare gosaba abana youth baminto titota banga gasteyo tigato iche tobwaterane tosemanie ngakitoko korobo tukyo wechingoko egere batokonye muna intwe abagusi nakini toligie njira tora minimize chi cost yakare karo cost yere igoro chingoko ligori eri koba igoro tukaenda tukasoma kana tukaligia amasomo igoro yobo tukibwa makonde bone ganto bwate project iga ari tombe ase chobis chito chire ekyombe kya Nyamira North Women Circle boigomba kwanera obolimi bakora bw'echinyeni bwata chinyeni tubwata iga chiko nga local vegetable chiabeire chengenche nene abantu abange basome kurwa story asengencho tokwa tubwata obutu bw'echinsaga twarenta chinyeni chire fresh iga egati abonjorere tomerana na barobo mbatotebya egati obuya banyore gwetera ase omuyego oyo toromagoko mono ase esho eye twagokire togendererete gukora biashara. Mimi mfanya biashara na naona kwa biashara ijachangamka vile nalingana vile wao inakuanga kwa masho zingine. Ensemo yabali baikirana ensemeyo anene mono amenyi be kaunti Nyamira mbagokera amageri banyora nagosaba serikali ya kaunti Nyamira naboigo ababwatani ao kugendereria emeyega buneye elinde tobeto gukinya kaunti Nyamira amangana ya kokorekanite ga gweta na etire kepanda se kebanda na rorire ibintu binge byakorekanira se kaunti ito ya Nyamira kaunti serikali ya county government ya Nyamira number 1 tigango basapoti abalimi aba basapoti abalimi bali baruete Nyamira North bali baruete borabu bali baruete Kitutu Masaba bali baruete Manga na abanyamira gaiga basapoti with finance ebintu ebibagokora banyare koba epo gokora asenchere bwenerete na ende ebintu ebinge biche ekyagera buna abana bana bali chiusa mbaga netukosoma ebintu ebinge nigo bono abamenyi be kaunti Nyamira babere bagosabwa babe bagwesokia ase obonge erinde babe bakonyora amorokereri na gwesomia nabo igo kwegokia asa morokererio agendrete ase getigi esukuru yoboroso ya Nyamira korwa ase sukuru eye ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.